tianyire idomete budget yayo ya mwaka uyu na iri ne muigana wa shilingi bilioni inyanya na milioni magana mugwanja ma mirongo itano bungeine ya kaunti yo na kuria kumirite gicanjama thutha wa gicunjĩ kĩnene kĩa ma MCA kuma ja budget ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ kĩrĩ maugĩte nĩ tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere na iria ciarĩ budget-inĩ ya mwaka mũthiru kwaga ũkinyanĩrio mwandĩki witũ wa mohoro mũnano wa makũmi agĩkinyia kaunti ĩno na gũtaarĩria riboti ĩno ihinda rĩnini tu thutha wa thirikari ya gĩbũrũri gũtwara mendekithia ma bajeti ya mwaka mwerũ wa kĩgĩna mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩguo ĩkorwo ĩgĩthũrimwo nĩ abunge rĩu thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ ĩthomete bajeti yayo ya mwaka mwerũ mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo akĩaria na andĩki a mohoro arĩ nja wa mbunge ĩyo thutha wa igongona rĩu minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nyeri Robert Thuo augĩte bajeti ya mwaka ũyũ mwerũ na ũrĩa ũkambĩrĩria tarĩki ĩmwe mweri tũrorete wa Julaĩ nĩ ya ciringi bilioni inyanya na milioni magana mũgwanja ma mĩrongo ĩtano na ĩrĩa mekĩrĩire makĩria sekta-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ barabara hamwe na ũrĩmi bajeti ya Nyeri bilioni 8 na milioni 750 na ile sekta ambayo inatoa pesa mingi sana ni sekta ya afya na huduma ya afya ikifuatiwa na mambo ya barabara, kilimo finance. Bajeti yeno na ira ira shogere ire gisha jama dhudho wa gishu jekine na kiyama MCA kuma jawabu ge mehango eno ge dhiyaga nabere nekiria mauge te tafaresti gane te shaudi wa nabere iti hige tiyo nekiria mauge te matia mokire te besha kumakure dhirikari ya county minister yo auge te dhina orea o shogere ire mayane orea kigena kire kagere rio nero hogero wa kigena furorine kuromire la wadho orea ora gade kiruwa wa tafarela iria sho deshu metekore anye titami na mwaka kukorona oyu githa niyo na dhirikari nene kondora kuria ikari ya kaunti government ya le mono wazi pa finance kuria ni procurement department kora ni tuna tukavira kitu no kwa kwa budget hapo hatukia budget kwa kwa budget yo drive payment kwa so worry and drama kama mono kwa kwa hatukia budget ya last year 2023-24 na kinyava historia project tira generate budget njuru mono tiga ni undu wa gukorwo nyinge irathie kuri andu aria marutaga wira na mishara kumekuwa na shida kadhaa kwa upande wa matiraji ya pesa kutoka national treasury kuna sheria ilitoka kwamba katika miradi yote ambayo inatoka kwa fadhili lazima tuwe na agreements na national government na hiyo ilileta shida kubwa sababu kufuata hiyo maneno yote na kufanya public frustration ilichukua muda. Ona gukiri uguo thuo ongereria ati gutire hindi matarehaga aruti wira a county akiuga gukinyiria riu matire nathire o wothe wa mishara. Kuna siku hata moja Nyeri tumekuwa na deni ya wafanyikazi ya mishara. Wafanyikazi kuliko mishara wakati pesa inayopatikana. Kwa hivyo kama wakati huu natarajia kulipa mshahara wa mwezi wa sita au Juni. Serikali ya kaunti ni ajili ndio imetoa bajeti yao. Kidareni ni tu ndio wa serikali ya gifuri. Utorale ni kidiani ya bajeti ya mwaka huu mwingine ya gifuri. Na kuria ona ru eradi na mbere na ukoro ikiade ni abu magetanyo. Kuro magikia kuro ukoro makirega na nayo kuna ukoro makina tukia. Bajeti ya ni ya mgeno wa shilingi trilioni nya. Hadi ni hasa sisi ya jeti na mwana wa kwanza. Jera ni mwaji. Kuredi ni kwa kaunti. Ambaye kwa mwana kenda. Ya kwa nuna, kwa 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 kw